Halk oyun incä zanaatın metrlarını Bitki Yola Komratta geçirdilär. Herkezi, kim istedi kadınca oyun hem türkü profesional kollektivin öndercisini Avraam Köseyi geçirmää, municipiyanın kultura evindä saat 12-dä toplandılar. Portret kara şiritlän yapının giriş odasında, sandık konţert salonun sţenasında. Canını yaralayan yavaş ava öter. Bu anılmış bir adamdı. Üürenmiş bir adamdı. Akıllı bir adamdı. Bütün ürektän sevän kendi halkını, kendi memleketini, kendi kulturasını bir adam. Ничего не предвещало беды. Вот сейчас с трудом верится, что нет нашего дорогого Авраама Петровича, человека, который посвятил всю свою жизнь, более 40 лет, любимому делу, а именно танцу, хореографии, именно танцу, народному танцу гагаузскому. Авраам Петрович, то, что мы с вами говорили месяц назад, то, что вы любили, и то, во что вы вкладывали свою душу, дело ваше будет продолжено. Talant hem utanmak, çok görmemäk. O sevärdi kendi halkını hem gagauz incä zanaatına bütün canınnan izmet edärdi. Bunnan da kazandı halkın, yaradıcılıın sevgisini respublika hem yabancı devletlerin arasında. Bän görmedim bir kez dä bu insanda o prost insan harakter çizgilerini. Çok görmäk, üfkelenmäk, baarmak. İnsan gibi insandı. Pek isteerim, yapalım hepsimiz ölä, ani onun işleri kaybelmesin. Ani onun işleri herzaman olsun gözümüzün önündä da ilerletsin gagauz halkın kulturasını oyun tarafından. Avraam Petroviç duudu hem büüdü Beşalma küüyün çok uşaklı aylesindä. Yaradıcılık becerikli taa okulun yıllarında açıklandı. Başarıp 10 klası, üürenmesini Kişinövda, sora da Kuybışev horeografiya uçilişçesindä ilerletti. Evä döndü 1975-ci yılda, o zaman da Sefa kollektivini kurdu. 1988-ci yılda Avraam Kösä Düzova devlet filarmoniyasının oyun kollektivin baletmeysteri olêr. 1992-ci yılda kadınca oyun hem türkü ansamblisini öndercilik eder, angısı büün dä Moldovada hem aşırıda gastrollerä gider. Нашему горю нету границ. Он был человеком очень скромным. Умел сплотить всех. Он воспитал очень много поколений. Здесь присутствуют даже работники первого состава. Он был отличным отцом, великолепным другом и коллегой. Вы вложили в нас всё, что было в вашей душе. Благодаря вам мы обрели родных людей, с которыми по сей день держимся рука об руку. Авраам Петрович был очень скромным человеком. Они все очень скромные, но они все были трудоголиками, и без своей работы они не могли. И, в принципе, сгорели на рабочем месте, без больничных, без пропусков. Светлая память Аврааму Петровичу. Bitkidä Avraam Petroviçin oolu Eduard Kösä sözünü söledi. Любовь к танцу он привил многим, многим людям, культуре гагаузского народа. Для него культура была всегда на первом месте, номер один. Он всегда переживал, думал, как развивать регион, культуру, традиции гагаузского народа. Собирал всё по крупицам, ходил на свадьбы, элементы танца. Для него это было даже главнее, чем наша основная семья. Он полностью посвятил себя творчеству, искусству. Geçirmäk sırası bitti, ama insan hep daalışmêêr. Palma düülmesinnän maestro bitki yola geçirer. Gelärdi, ani o gün sonsuz oldu. Kultura evin sţenası, neredä maestro Avraam Kösä izmet etti, maestro Konstantin Germeyin sandıını getirdilär. Konstantin Afanasyeviç burada son yıllar çalıştı. Kimsey inanmêêr bu iki talantlı horeografın o kadar hızlı ölmesinä. Konstantin Afanasyeviç geldi bir beş yıl geeri burayı. Bän tutêrım aklımda, nasıl bän onu yalvarêrdım, gelsin, ilerletsin, üüretsin, göstersin. Hiçbir kerä inkär etmedi. Ne soyda ideya gelmedi bizä, ne soyda bir fikir bizä gelmedi, o hepsicini çıkardı üzä. Konstantin Germek yaşamamıza çimçirik gibi geldi. Gagauz oyununa o intonaţiyayı, temperamenti, gözellii hem tekrarlanmazlıı geliştirdi. Большой профессионал, требовал работу, требовал очень жёстко, ну, как и должно быть. И я всегда говорила и говорю, что столько, сколько Константин Афанасьевич сделал за это короткое пребывание и работу в ансамбле песни и танца «Дюзова», за всю историю хореографии Гагаузии, если мы возьмём, я не знаю, с начала 20 века, никто столько не сделал и вряд ли сделает. Konstantin Afanasyeviç duudu 1952-ci yılda Valkaneş kasabasında işçi ayledä. Kendi 10 yaşında o seftä sţenada gördü Ukraina artistlerini da bütün yaşamasına oyunun kuvedini sevdi. Okulun başarmasından sora Konstantin Germek Moldovanın kultura ministerliin balet studiyasına girdi üürenmää. Sora Fluiraş ansamblisinin paylanı olêr. «Молдавские цыгане» balet ansamblisinin artisti, «Gioçel» halk ansamblisinin öndercisi. 1975-ci yılda gider yaşamaa Moskvaya, neredä ilerleder işini Moskontsertta. Baletmeyster adını Moldovada kableder. 2018-ci yılda Gagauziya vatanına döner. Burada o Semön Pametka adına «Düzova» gagauz oyun hem türkü ansamblisinin oyun kollektivini öndercilik eder. İki yılda Konstantin Afanasyeviç 10 halk oyununu koydu. Помню, и Дом культуры в каком состоянии был. Они всё равно работали, не смотрели на эти условия. Сегодня, когда появились условия, их не стало. Могли бы ещё лет 10-15 отдать себя ещё. Но в любом случае низкий поклон таким людям. Artistlär zor geçirerlär kolleganın hem üüredicinin heptän gitmesini. С приходом Константина Афанасьевича в наш коллектив наша жизнь как артистов балета преобразилась до неузнаваемости. Я думаю, здесь согласится каждый из нас. Тот вклад, который он внёс в нас, он неоценим. Где бы он со мной ни был всю жизнь, везде его уважали, везде его любили. Toplanıp bir çevreyä üüredicinin dolayında Düzovanın oyuncuları iildip kafalarını durardılar. 20 элементов. И взгляд, ноги, руки, ручка и пальчик. Вот когда всё это будет достигнуто, техника, артистизм, ну вот тогда я могу уехать. Ну, через 2 месяца опять вернусь. Всё равно вернусь, хотя бы на неделю, посмотрю, как они живут. Опять уеду, опять вернусь. Я уже не смогу без них жить. Avraam Kösä Komradın mezarında gömüldü. Konstantin Germek eşin yanında, Rudoleni, Vek Floreşt dolayında.